Le vent soufflait violemment ce soir-là, soufflant les dernières feuilles d'automne. Le bruit d'une porte claquée résonna dans le silence comme un coup de tonnerre. Étant fixa Solomon avec un regard rempli de colère et de douleur. « Oh Gwe, si tu pars maintenant, je ne te le pardonnerai jamais, oh !» dit-il d'une voix brisée, remplie de larmes qu'il refusait de laisser couler. Solomon, toujours calme, croisa les bras et observa Étant sans un mot. Il savait que les mots ne pouvaient pas réparer ce qui était déjà brisé, mais il espérait que son silence fasse comprendre quelque chose de plus profond. Le souffle court, Étant se tourna vers la fenêtre ouverte, cherchant à s'échapper de cette cage de douleur dans laquelle il se trouvait. La nuit était noire, mais dans l'obscurité, il semblait apercevoir une lumière, une lueur d'espoir dans le chaos. « Ougue, je n'ai pas choisi de vivre ça aïe, » murmura-t-il, presque pour lui-même, cherchant une réponse qu'il savait ne jamais venir. Solomon resta silencieux, son regard dur et tranquille, ne répondant rien, mais signifiant tout. Les deux hommes étaient dans le même espace, mais des kilomètres de distance les séparaient. Un gouffre d'incompréhension, d'amour et de désespoir. La pièce était silencieuse, presque oppressante. Étant ne pouvait plus supporter la présence de Solomon. Les mots de l'autre homme flottaient dans l'air, lourds et pleins de vérité. Étant avait l'impression qu'il se noyait sous un poids invisible. « Yoge, pourquoi ne comprends-tu pas ?» demanda-t-il d'une voix rauque. Le silence de Solomon le poussait à bout, comme si chaque mot prononcé par lui-même n'était qu'une goutte d'eau dans un océan de confusion. Il se leva brusquement et se dirigea vers la porte. La colère bouillonnait en lui, mais il n'avait pas de réponse à donner. Tout était trop compliqué, et il avait l'impression de se perdre dans un labyrinthe sans fin. Solomon le suivit du regard, mais resta silencieux, comme un témoin impuissant face à un drame inévitable. Les heures semblaient s'étirer à l'infini, et Étant ne savait plus comment gérer la douleur dans son cœur. Les yeux de Étant s'étaient remplis de larmes qu'il ne voulait pas laisser tomber. Il se tourna de nouveau vers Solomon, cherchant désespérément une réponse. Mais Solomon restait là, calme, comme un rocher dans une mer agitée. « Yoga, tu me condamnes à vivre dans cette souffrance, et pourtant tu ne dis rien. » Sa voix tremblait, non pas de peur, mais de l'intensité de l'incompréhension. Solomon ne répondit pas immédiatement, laissant le silence peser. Étant se tourna alors vers la fenêtre, sentant le vent frais sur son visage. « Yoga, c'est comme si tout ce que j'avais aimé s'effondrait autour de moi. » Un instant, il eut l'impression que tout pourrait s'éclaircir, que les nuages se dissiperaient. Mais cela ne dura qu'un instant. Solomon observa toujours, ses yeux pleins de sagesse et de douleur cachés point. La douleur s'intensifiait. Étant ferma les yeux, espérant échapper à la réalité. Il n'avait jamais cru qu'un jour, il se retrouverait dans cette situation, ni que son cœur serait aussi dévasté. « Yogi, je me sens seul. » Solomon, dit-il, la voix brisée. Les mots s'échappaient comme des soupirs, chacun plus lourd que le précédent. Solomon se leva lentement, s'approchant de Étant. Il posa une main apaisante sur son épaule, mais rien ne pouvait soulager la souffrance. Étant ne bougea pas. Il était figé comme un homme perdu dans un désert sans fin. « Peut-être que l'amour n'est pas toujours la réponse, murmura Solomon, sa voix douce et sage, mais d'une tristesse infinie. Le vent continuait de souffler dehors comme une métaphore du chaos dans l'âme de Étant. Il se tourna lentement vers Solomon, une lueur d'espoir fragile dans ses yeux. « Yaga, peut-être qu'il y a encore quelque chose à sauver. » Solomon hocha lentement la tête, mais il n'y avait pas de promesse dans son regard, seulement la vérité crue. « Ce que nous cherchons peut ne jamais être trouvé, Étant, mais l'espoir peut encore nous guider, même dans les ténèbres. » Étant regarda les nuages qui se dissipaient à l'horizon. L'espoir semblait plus loin que jamais, mais s'accrochait à cette lueur
comme à une bouée de sauvetage. Peut-être que l'amour n'était pas tout perdu après tout, mais il savait qu'il aurait à lutter pour le trouver à nouveau. Le matin était arrivé avec une lumière douce qui remplissait la pièce. Ethan s'assit près de la fenêtre, perdu dans ses pensées. Il n'arrivait pas à oublier la colère qu'il ressentait, ni la douleur d'une absence qu'il ne comprenait pas. Ses mains tremblaient légèrement. « Yoga, pourquoi est-ce si difficile, Solomon ?» « Yo, demanda-t-il d'une voix basse, pleine de frustration. Solomon se tenait dans l'ombre, observant sans jugement. Il savait que Ethan devait trouver sa propre voie, mais cela n'était pas facile. Le silence entre eux était lourd, un silence qui criait bien plus fort que n'importe quel mot. Ethan ferma les yeux un instant, essayant de faire le vide dans son esprit. Il se sentait accablé par l'incertitude de tout ce qu'il vivait, comme si les ténèbres l'avaient englouti sans qu'il puisse échapper à la tempête intérieure. « Oh, je n'ai plus de réponse. Seulement des questions. Dit-il, sa voix tremblante. Solomon s'approcha lentement, comme pour rappeler à Ethan que parfois, il fallait juste accepter de vivre dans l'incertitude. Mais même cela semblait trop lourd à porter pour Ethan. La voix de Solomon brisa finalement le silence. « Yoga, tu cherches des réponses dans le passé, Ethan. Mais parfois, il faut savoir regarder devant soi. » Yo, ces mots frappèrent Ethan comme un coup de poing. Il savait que Solomon avait raison, mais son cœur ne voulait pas l'accepter. « Et comment puis-je aller de l'avant si je suis constamment hanté par ce qui m'a brisé ?» Yo, demanda-t-il, la gorge nouée. Solomon s'approcha de lui, sa silhouette calme contrastant avec l'agitation de Ethan. « Yoga, tu ne peux pas changer ce qui est derrière toi, mais tu peux changer ce qui est devant toi. » Yo, Ethan leva les yeux vers lui, ses yeux pleins de désespoir. Il était épuisé de lutter contre des fantômes invisibles, mais en même temps, il se sentait irrésistiblement attiré par l'idée de trouver une issue. Il ferma les yeux, cherchant la paix au milieu du tumulte. « Agora ? Mais comment ? Oh !» Yo demanda-t-il, sa voix presque inaudible. Le silence se fit à nouveau, mais cette fois, c'était différent. Ethan se leva et se dirigea vers la porte, se sentant comme un étranger dans sa propre vie. « Je dois sortir, j'ai besoin d'espace, Solomon. » Il n'attendit pas la réponse, comme s'il cherchait à fuir l'inconnu qui l'envahissait. Solomon le regarda partir sans un mot. Il savait que parfois, laisser l'autre partir était la seule chose à faire. Ethan marcha à l'extérieur, l'air frais du matin frappant son visage. Il se rendit vite compte qu'il n'échappait pas à sa douleur en fuyant. Au contraire, la solitude amplifiait son tourment. « Yoga, pourquoi ai-je l'impression de courir après une ombre ?» Yo, se demanda-t-il, mais personne n'était là pour répondre à sa question. Solomon observait de loin, son regard posé sur Ethan, ne disant rien, mais tout en comprenant. Les heures passèrent, mais Ethan ne trouva aucune paix. Le monde semblait flou, comme une toile pleine de couleurs qui se mélangeaient dans une tempête. Il se sentait englouti par la douleur, incapable de voir un chemin devant lui. Lorsque la nuit tomba, il retourna à la maison, épuisé. « Oh, j'ai besoin d'une réponse, Solomon, murmura-t-il, se tenant à peine debout. Solomon le regarda, une sagesse infinie dans ses yeux. « Oh, les réponses ne viendront pas lorsque tu cherches à tout prix à les obtenir. Elles viennent quand tu es prêt à les accepter. » Yo Ethan serra les poings, frustré par la simplicité de la réponse. « Oge, accepter quoi ?» Yo demanda-t-il. Solomon soupira doucement, comme si comprendre cette vérité prenait du temps. Mais Ethan n'était pas encore prêt. La conversation s'éteignit dans un long silence. Ethan s'assit enfin, cherchant à comprendre tout ce qu'il avait entendu, mais il se sentait plus perdu que jamais. « Oge, pourquoi ai-je l'impression d'être coincé dans un cycle sans fin ?» Yo demanda-t-il. Solomon observa en silence, puis répondit lentement.
Et gai parce que parfois, la seule chose que nous pouvons faire, c'est attendre. Yo-Étan soupira, ne sachant pas s'il voulait entendre cela. Mais Solomon avait raison. Il devait se donner le temps de comprendre, même si cela semblait impossible. Dans un souffle, Étan réalisa qu'il n'avait pas tout perdu, qu'il pouvait encore choisir de se relever. Mais il savait que la route serait longue, semée d'embûches. Le vent froid soufflait dans la rue, apportant avec lui les rumeurs et les murmures de la ville. Étan n'arrivait plus à ignorer les jugements qui se faisaient entendre autour de lui. Il avait appris à vivre avec le poids du monde sur ses épaules. Mais aujourd'hui, il se sentait accablé. Yogri, pourquoi tout le monde doit-il avoir une opinion sur ma vie? Oh, demanda-t-il en serrant les dents. Les mots de Solomon résonnaient dans son esprit, mais ils semblaient lointains, presque irréels. Ce n'était pas le moment de chercher la paix. Ce n'était pas le moment de rester calme. Étan se tourna vers Luke. 30, Mail, Dark Eyes, Walgrund, confident. Un ami qui semblait toujours avoir des réponses. Yoga, tu penses que c'est juste? Yo demanda Étan, son regard brûlant de frustration. Luke le fixa, les sourcils froncés. Yoga, la vie n'est jamais juste. Mais ça n'empêche pas qu'il faille continuer à avancer. Yo, les mots de Luke le frappèrent de plein fouet, mais Étan ne pouvait s'empêcher de les rejeter. Comment avancer lorsqu'il avait l'impression de se noyer dans un océan de mensonges et de trahisons? Les paroles de Luke résonnaient encore dans l'esprit de Étan, mais il n'était pas prêt à les accepter. « Yoga, tu n'as aucune idée de ce que ça fait, Luke Yo » dit-il d'une voix brisée. « Yoga, la désapprobation de ma famille me hante chaque jour. » Luke le regarda, ses yeux emplis de compassion, mais aussi de frustration. Il savait que Étan était capable de bien plus, mais il refusait de voir au-delà de la douleur immédiate. « Yoga, tu dois leur faire face, Étan. » Yo, les mots étaient simples, mais ils pesaient lourd. Étan baissa la tête, incapable de répondre. L'idée même de confronter sa famille semblait insurmontable. Comment pourrait-il se défendre contre une vie qu'il n'avait pas choisie, contre des attentes qu'il n'avait pas demandées? Son cœur battait fort dans sa poitrine, alors qu'il pensait à tout ce qu'il avait perdu, à tout ce qu'il risquait encore de perdre. Le chemin vers la vérité semblait se rétrécir de plus en plus. L'angoisse de Étan s'intensifiait à chaque instant. Il sentait qu'il était à la croisée des chemins, incapable de faire un choix. Chaque décision semblait marquer un point de non-retour. « Oh, pourquoi est-ce que tout doit être si compliqué ?» Yo demanda-t-il, son regard perdu dans l'infini. La peur de l'échec le rongeait. Luke posa une main sur son épaule, mais les gestes amicaux de Luke ne suffisaient pas à apaiser la tempête à l'intérieur de lui. « Eh ben, tu es plus fort que ça, Étan. Ce n'est pas une question de savoir si tu vas gagner ou perdre, mais de savoir si tu vas continuer à avancer, même quand la route devient incertaine. » Yo, les mots de Luke frappèrent Étan, mais ils ne pouvaient pas guérir la douleur qui se nichait au fond de son âme. Ce qu'il avait à faire semblait impossible, mais il savait que, d'une manière ou d'une autre, il devait trouver la force de prendre une décision. À mesure que le temps passait, Étan sentait le poids de son passé se faire de plus en plus lourd. Il se rendait compte que sa lutte n'était pas seulement contre Luke, ni même contre sa famille, mais contre lui-même. « Yoga, je n'arrive pas à me libérer de ce passé qui me poursuit, Solomon Yo, avoua-t-il, la voix tremblante de honte. Solomon observa en silence, comme il l'avait toujours fait, mais Étan savait que les réponses ne viendraient pas immédiatement. Yégué, parfois, Étan, nous devons accepter de regarder nos cicatrices. Elles ne disparaîtront pas, mais elles nous apprendront ce qu'il faut pour avancer. Yo, les mots de Solomon semblaient si simples, mais Étan n'était pas sûr de pouvoir les accepter. Comment avancer quand chaque pas semblait l'enfoncer davantage dans la boue du passé? La lutte intérieure de Étan atteignit son paroxysme. Il se sentait pris au piège, pris entre des attentes qu'il n'avait pas choisies et des désirs qu'il ne pouvait pas contrôler. « Ok, que puis-je faire maintenant ?»« Oh » demanda-t-il.
sa voix remplie d'un désespoir palpable. Solomon observa sans jugement. « Et qu'est-ce que tu peux faire, Ethan, c'est choisir d'avancer un pas à la fois. Parfois, la force réside dans la simplicité des actions quotidiennes. » Ethan se laissa tomber dans une chaise, épuisé. Les mots de Solomon semblaient résonner dans un écho, mais il n'était pas certain d'être prêt à les entendre. Tout ce qu'il savait, c'était qu'il ne pouvait pas rester là indéfiniment. Il devait faire face à ses démons, à son passé, et surtout à lui-même. Le vent soufflait fort, et le ciel était d'un bleu inquiétant, comme si la tempête de l'âme de Ethan se manifestait à l'extérieur. Ce jour-là, il se tenait devant Lina. 28 femelles, soft features, brown hair, warm eyes, et sentait que quelque chose allait se briser entre eux. « Yo, pourquoi m'as-tu caché ça, Lina ?» Yo, demanda-t-il, sa voix remplie d'un mélange de douleur et de colère. Lina, les yeux baissés, ne répondit pas tout de suite. Un lourd silence s'étira entre eux, comme une chape de plomb. « je ne voulais pas que tu saches, Ethan. Je ne voulais pas que tu me voies sous ce jour-là, pas après tout ce que nous avons partagé. » Les mots de Lina brisaient doucement l'illusion qu'ils s'étaient construite ensemble. Ethan sentit un froid glacé envahir son cœur. « tu me mentais, tu m'as menti depuis le début. » Les mots étaient durs, et le regard qu'il posa sur Lina était rempli d'une douleur sourde. Il se tourna ensuite, ne pouvant plus supporter cette confrontation. Ce poids d'une vérité trop lourde à porter. Ethan ne pouvait pas comprendre pourquoi Lina lui avait caché une vérité aussi importante. « tout ce temps, je croyais en toi, Lina. Et maintenant, tu me dis que tout ça n'a été qu'une illusion ?» Sa voix tremblait d'émotion. Lina leva les yeux, une larme s'échappant de son œil, et elle prit une profonde inspiration avant de répondre. « ce n'était pas une illusion. Ethan, c'était réel, mais je ne pouvais pas te le dire, pas avec tout ce que tu traversais. Je voulais te protéger, je pensais que si tu savais, tout serait fini entre nous. » Ethan se sentit étrangement vide, comme si un morceau de lui-même venait de se détacher. Il se rendait compte qu'il n'avait jamais vraiment connu Lina, ou du moins, il n'avait jamais voulu voir la réalité telle qu'elle était. Pourquoi maintenant, Lina? Pourquoi ce secret n'a-t-il pas été révélé plus tôt? La question restait suspendue dans l'air, mais Lina n'eut pas de réponse immédiate. La vérité s'imposa à Ethan comme un coup de marteau. Il était en train de tout perdre, et l'idée de cette perte le frappait avec une intensité qu'il n'avait jamais connue. « tu ne comprends pas, Lina? Je ne peux pas continuer comme ça, avec ce secret entre nous. » Il se tourna vers Solomon, cherchant une forme de soutien. Mais Solomon était absent, comme s'il avait toujours su que ce moment arriverait. Il était seul avec ses pensées, ses doutes, et ce fardeau de vérité qui le dévorait. « pourquoi ai-je l'impression que je n'ai jamais eu le contrôle de ma propre vie? »« murmura-t-il, se tenant les tempes comme si la douleur dans sa tête était trop forte à supporter. Lina s'approcha lentement, son regard désespéré cherchant à se connecter avec lui, mais Ethan se détourna. « tu as tout détruit, Lina, tout. » Il n'y avait plus de retour en arrière. Le chemin qu'ils avaient emprunté ensemble était désormais terminé. Point. L'audible silence entre eux était devenu insupportable. Ethan se tourna une dernière fois vers Lina, son cœur lourd de chagrin. « j'ai cru en nous. Mais tout cela est maintenant réduit en poussière. » Lina baissa la tête, ses cheveux tombant en cascade devant son visage. Elle était désarmée, épuisée par la douleur de cette vérité qu'elle avait cachée trop longtemps. « si tu savais ce que j'ai ressenti !» commença-t-elle, mais Ethan la coupa, la colère envahissant sa voix. « ne dis rien, Lina, il n'y a plus de mots à échanger. » Il s'éloigna alors d'elle,
ne pouvant supporter plus longtemps le poids de la trahison. Le vent se leva à nouveau, emportant avec lui tout ce qui restait de leur amour. La réalité s'abattit sur Ethan avec une clarté douloureuse. Il avait tout perdu. Sa confiance, son amour, sa paix intérieure. Yogei, que faire maintenant? Yo, pensa-t-il, son esprit tourné vers l'obscurité de l'inconnu. Solomon réapparut dans l'ombre, comme toujours silencieux mais présent. « Ogoé, ce n'est pas la fin, Ethan-ye, dit-il enfin, sa voix calme et posée. Ethan se tourna lentement vers lui, mais il ne ressentait plus la force de se battre. « Yogei, c'est la fin pour moi, Solomon. Yo !» Les mots étaient lourds, et Solomon savait qu'il ne pouvait rien dire de plus. Parfois, il fallait simplement traverser la tempête et attendre que la lumière revienne, mais Ethan n'était pas encore prêt à accepter cette vérité. Les émotions de Ethan atteignirent leur paroxysme. Il n'arrivait plus à contenir sa douleur. Ce qu'il avait cru être une force inébranlable s'effondrait maintenant sous le poids de la trahison. « Ogi, pourquoi m'as-tu menti, Lina? Pourquoi ?» Yo, demanda-t-il, sa voix brisée. Les mots avaient du mal à sortir, accablé par la honte et la colère. Lina se tenait devant lui, les yeux remplis de larmes, mais ses mots étaient comme un voile invisible entre eux. Yoga, je ne savais pas comment te dire la vérité, Ethan. Yo, le vent soufflait fort autour d'eux, rendant l'atmosphère encore plus oppressante. Ethan se tourna alors vers Solomon, cherchant une forme de réconfort, mais Solomon était toujours là, calme et implacable. « Yogé, quoi que tu choisisses, Ethan, tu dois aller jusqu'au bout. » Yo, ces mots, simples mais profonds, frappèrent Ethan comme un coup de poing. Il savait qu'il ne pouvait plus reculer. La confrontation était inévitable. Le poids de la vérité frappait Ethan avec une force insupportable. Il se sentait déchiré, tiraillé entre l'amour qu'il ressentait encore et la trahison qui le consumait. « Ogé, tu m'as fait croire que tout allait bien, que j'étais tout pour toi, Linayo, » dit-il d'une voix tremblante. Lina avança doucement, mais Ethan la repoussa d'un geste brusque. « Yoba, ne viens pas plus près. » Oh, les mots qui s'étaient échappés de sa bouche n'étaient pas ceux qu'il voulait dire. Il se sentait piégé, mais il ne pouvait pas arrêter de parler. « Yogé, tu m'as tout pris, Lina. » Yo, la douleur dans sa voix était palpable. Chaque mot chargé de ressentiment et de regret. Lina se tenait là, sans savoir quoi dire, les larmes coulant silencieusement sur ses joues. Ethan se détourna, son cœur battant dans sa poitrine comme un tambour de guerre. Les sentiments de Ethan se brisaient sous la pression. Il ne pouvait plus rester dans ce tourbillon de douleur et de confusion. « Ogé, pourquoi ai-je toujours l'impression que je dois tout sacrifier pour être heureux ?» Yo, demanda-t-il, sa voix presque désespérée. Solomon se tenait derrière lui, une silhouette calme dans la tempête, mais Ethan n'avait aucune force pour se tourner vers lui. « Ogé, parfois, Ethan, nous devons choisir entre ce que nous voulons et ce dont nous avons besoin. » Yo, ces mots résonnèrent profondément. Mais Ethan ne savait plus quoi en faire. La douleur était trop forte, le fardeau trop lourd. « Aiguille, je suis hors de force, Solomon. Je suis fatigué de tout ça. » Yo, le vent soufflait autour d'eux, comme un écho des tourments intérieurs de Ethan. Le moment de vérité était enfin là, et Ethan se trouvait à un croisement. Yoga, rester ou partir? C'est la question, n'est-ce pas? Yo, demanda-t-il à Solomon, qui restait fidèle à son rôle de témoin silencieux. Solomon hocha lentement la tête. Yogé, parfois. Ethan, tu dois choisir non pas ce que tu veux, mais ce que tu mérites. Yo, ces mots frappèrent Ethan en plein cœur. Ce n'était pas la réponse qu'il attendait, mais elle sonnait juste. Lina s'approcha une nouvelle fois, les larmes toujours présentes dans ses yeux. « Ogé, Ethan, je suis désolé. » Oh, mais Ethan ne répondit pas. Il savait qu'il n'avait plus de mots à dire,
qu'il ne pouvait plus tout effacer. Il se détourna de Lina, sentant qu'il devait prendre une décision difficile, une décision qu'il n'était pas prêt à faire. Mais il n'avait plus le choix. La confrontation était terminée. Ethan se tenait seul, perdu dans ses pensées. « Hyuga, que dois-je faire maintenant ?» Yo se demanda-t-il. La question restait sans réponse. Il n'y avait pas de réponse simple, pas de solution facile. « Hyuga, tu choisis Ethan Yo » murmurait la voix de Solomon, toujours présente dans son esprit. Le vent soufflait plus fort maintenant, comme pour rappeler à Ethan que la décision, aussi difficile soit-elle, devait être prise. Il savait que le chemin qu'il allait choisir changerait tout. Mais il n'avait plus de regrets. Il devait avancer. « Hyuga, j'ai choisi Yo », murmura-t-il enfin, sa voix pleine de détermination. Les jours passaient, mais le poids de la décision de Ethan ne semblait pas se relâcher. Il se réveillait chaque matin, mais l'angoisse persistait, comme une ombre qui refusait de le quitter. « Hyuga, est-ce que j'ai fait le bon choix ?» Yo se demandait-il, les yeux rivés sur la fenêtre. Mais aujourd'hui, il se sentait un peu plus léger, comme si un fardeau s'était dissipé, même si la douleur n'avait pas disparu. Solomon s'approcha de lui, observant son regard pensif. « Hyuga, parfois, Ethan, nous faisons un choix, et la vie nous montre le chemin. » Yo, Ethan hocha lentement la tête, les mots de Solomon résonnant en lui. Il savait que ce n'était pas la fin, mais peut-être était-ce un nouveau départ. Le vent soufflait encore à l'extérieur, mais cette fois, il n'y avait plus de tempête dans son esprit. Il se tourna vers Solomon. « Hyuga, merci de m'avoir guidé jusqu'ici. »« Yo, » dit-il, sa voix plus calme, plus assurée. Les trains du passé semblaient se desserrer, mais Ethan ne pouvait pas oublier complètement. Chaque moment passé avec Lina revenait à lui comme un écho. Mais il savait que l'amour n'était pas toujours suffisant pour guérir toutes les blessures. « Yoba, est-ce que j'ai fait le bon choix, Lina ?» Yo se demanda-t-il, bien qu'elle ne fût plus là pour entendre la question. La vérité était qu'il avait choisi la liberté, même si cela signifiait se séparer de celle qu'il aimait. Solomon l'observa depuis la porte, prêt à offrir son soutien, mais Ethan savait qu'il devait marcher seul désormais. « Hyuga, parfois, Ethan, c'est dans la solitude que l'on se trouve vraiment. » Yo, dit-il d'une voix douce, pleine de sagesse. Ethan se tourna vers Solomon, un léger sourire aux lèvres. « Hyuga, peut-être que vous avez raison, » Yo répondit-il, un peu plus confiant qu'auparavant. L'idée d'accepter la perte semblait plus facile à accepter. Ethan savait maintenant que l'amour n'était pas toujours réciproque ni toujours juste. Il se leva et se dirigea vers la porte, prêt à affronter ce qu'il avait toujours évité, la vérité de sa propre force intérieure. « Hyuga, si je peux avancer maintenant, c'est parce que j'ai enfin accepté ce que je suis. » Yo, ces mots résonnaient en lui, et il sentit que quelque chose avait changé en lui, un équilibre fragile mais réel. Il s'arrêta un instant, les yeux fixés sur l'horizon. « Hyuga, je suis prêt à commencer à reconstruire ma vie, sans regret. » Yo, le vent soufflait doucement à l'extérieur, mais pour la première fois depuis longtemps, Ethan se sentait prêt à avancer. Solomon le regarda avec une expression de fierté silencieuse. « Hyuga, tu es prêt, Ethan, même si tu ne le crois pas encore. » Ethan sourit légèrement. Le chemin ne serait pas facile, mais il était prêt à le parcourir. Le poids des choix passés s'était allégé, et Ethan sentait la paix intérieure revenir lentement. Il avait accepté que certaines réponses ne viendraient jamais. La famille, les amis, l'amour, tout cela faisait partie de lui, mais il ne pouvait plus être défini par eux. « Hyuga, je suis enfin libre. » Yo, se dit-il, à voix haute, une certitude nouvelle dans son cœur. Solomon s'approcha doucement,
une main posée sur son épaule. Égale la liberté. Étant, ce n'est pas seulement ce que nous choisissons, mais ce que nous acceptons de laisser partir. Et oh, ces paroles, simples mais profondes, résonnèrent en lui. Étant hocha la tête, comprenant enfin que la liberté ne résidait pas seulement dans l'action, mais aussi dans la paix que l'on trouve en soi-même. Il n'était plus prisonnier de son passé, et c'était là une victoire plus grande que tout ce qu'il avait pu imaginer. Le voyage de Étang ne faisait que commencer, mais il savait que le pire était derrière lui. Il se sentait plus léger, comme si un poids énorme s'était levé de ses épaules. Ogué, la vie est pleine de choix. Solomon, mais je crois maintenant que ce sont ces choix qui nous définissent. Yo Solomon sourit légèrement, un sourire qui disait tout sans dire un mot. Ogoui étant, ce sont les choix qui façonnent notre avenir, et tu as fait le bon choix. Yo étant regarda l'horizon une dernière fois, un sentiment de paix intérieure s'installant en lui. Il était prêt à avancer, à écrire la suite de son histoire. Le soleil se levait lentement, illuminant les rues silencieuses avec une lueur douce et dorée. Étang marchait seul, mais pour la première fois depuis longtemps, il ne se sentait pas seul. Il avait appris à accepter ses cicatrices et à avancer, malgré la douleur. Il se souvenait de tout ce qu'il avait traversé, mais il savait maintenant qu'il avait la force de surmonter tout ce qui venait à lui. « Yoga, j'ai trouvé la paix, Yo, murmura-t-il, presque pour lui-même. Il n'avait plus de regrets, plus de chaînes. Le vent léger soufflait autour de lui, comme un souffle de liberté. Solomon apparut à l'angle de la rue, observant Étang d'un regard calme. « Ogué, tu as fait un long chemin, Étang. » Yo Étang sourit légèrement, son regard tourné vers le ciel. « Yoga, je n'ai pas encore tout compris, mais je suis prêt à vivre avec ce que j'ai appris. » Yo, les mots résonnaient en lui, et il savait que c'était le début de quelque chose de nouveau. Alors que Étang avançait, il se rendit compte qu'il n'avait jamais vraiment été seul. Chaque décision, chaque moment de doute l'avait mené ici, à ce moment précis. Il tourna une dernière fois son regard vers Solomon qui le suivait de loin, comme un guide silencieux. « Huguet, je t'ai suivi dans l'ombre, Étang, mais tu as trouvé ta propre lumière. » Yo, dit Solomon d'une voix calme, mais pleine de respect. Étang hocha la tête, les yeux emplis de gratitude. « Ogué, sans toi, je n'aurais pas trouvé la force d'aller de l'avant. » Yo, le vent soufflait plus fort maintenant, mais il n'était plus froid. Il portait avec lui la chaleur de toutes les leçons apprises, et avec chaque pas, il se rapprochait de sa propre liberté. Solomon resta silencieux, comme si son rôle était désormais terminé. Étang n'avait plus besoin de réponse. Il avait trouvé son propre chemin. Étang s'arrêta près d'un banc, observant le paysage qui s'étendait devant lui. L'ombre des arbres s'étendait lentement, comme une couverture protectrice sur la ville endormie. Il avait compris que ce n'était pas la fin, mais un commencement. Et au gars, ce chemin a été difficile, mais il m'a conduit à une vérité que je n'avais pas vue auparavant. Pensa-t-il. La chaleur du matin semblait dissiper tous les doutes restants, et Étang se sentit plus léger, prêt à accepter tout ce qui viendrait. Ogué, l'amour, la perte, la souffrance, tout cela fait partie du voyage. Yo, il s'assit sur le banc, un sentiment de paix intérieure l'envahissant. Solomon s'approcha lentement, observant Étang sans dire un mot. Il savait que, quoi qu'il arrive, Étang serait toujours prêt à faire face à l'avenir. Le silence régnait, mais il était apaisant. Étang ferma les yeux et prit une profonde inspiration. Il savait que le voyage ne serait pas facile, mais il était prêt. Ogué, tout ce que j'ai vécu m'a amené ici, et maintenant, je sais que c'est moi qui écris mon histoire. Yo, les derniers mots de Solomon résonnèrent dans sa tête. Ega,
La liberté ne vient pas de l'extérieur, étant, elle vient de l'intérieur. Yo, il se leva, prêt à faire face à tout ce qui venait sans peur. La route devant lui était encore incertaine, mais il était désormais prêt à la parcourir pas à pas. Il n'était plus prisonnier de son passé ni de ses erreurs, il était libre. Il sourit doucement, un sourire rempli de sagesse et de paix retrouvée. Ethan s'éloigna lentement, son cœur léger. Il ne cherchait plus de réponse ni d'approbation. Il était en paix avec lui-même. Ou je t'aimerais en silence, si ce n'est ailleurs, Yo pensa-t-il. Une dernière pensée pour Lina, qui, bien qu'absente, avait laissé une marque indélébile dans son cœur. Mais il savait qu'il n'était plus prisonnier de son passé. Il se tourna vers le soleil couchant, les yeux remplis de détermination. Yoga, je n'ai pas besoin d'être parfait, juste humain. Yo, et avec ces derniers mots, Ethan marcha seul, prêt à écrire la suite de son histoire, une histoire qui serait la sienne.